iti sa Bali Banger. Itayo man denggen mga idol. Anya itinapasamak, itilaso dito pulang itupat nga oras. Dito ay pagilian tayo. Bueno, dito ay Ilocos Norte. Dakal di tinapasamak. Aksidente krimen. Bueno, panakatiliw. Dagiti maseknan nga kusado. Bayan iti police report. Manipod kini Idol Dennis Gabriel Alipio. Aha. Okay, tani Idol Dennison at man iti police report. IFM News. IFM News. IFM News. Police report. Police report. Idol Dennis, please come in. May samanen nga biyag iti nairisang aga po iti panagapakamatay iti iliti Vintar, Ilocos Norte. Tiya biktima ket agtaon 35 baro na saman ngalon agindag lang iti dakama tang ili iti betyon ti pin mismo ati ama dati biktima iti nakita nga ti anak na ket nakabitin iti bim para to'y kusina da usar iti nylon gabut retoy naipakamu ko tayo masuknan napandakinita dati ket nagpakamatay ito ni mismo iti pagtainganda na itaray pa iti Governor Roque Ablan Senior Memorial Hospital ngayon declare dito nga pimutay kapo iti asphyxia by strangulation naman ti pamilya Idol Lawrence nga dati biktima ket atin nga da iti depression na kinison temi kaduang attempt na nga nag-suicide nim nagbalegi Idol Bernard Idol Lawrence kita sa wen iditamo na nagpakamatay ket sa ang nagbalegi ngayon for the second time around nagbalegi na ten iti panang pagketsel na iti buhod na nga pagi segond impormasyon dati ket na breakdown nga minomonitor ng talagang nagsagsagaba iti depression iti nakamat nga biktima so nga malitigitan ti pamilya kabukat iti napasamak iti records iti PNP Vintar adon dagiti kaso iti panapakamatay so daga po nang dawat iti PNP kita iti maseknan nga nagadi problema isyar dalaeng dato malapilikan kada to'y anakaro nga panang pampanunot iti problema aging gana nga agtanag nga depression Idol Lawrence so nga iti abiyang iti PNP pagpakamu dalagta kada iti maseknan nga masapol ngano adi iti kastoy nga iti attempt nga agpakamatay ket bantayan ken comfort sabi kita malayayan iti dagsen piriknana nang runa nuna dagsen iti masa personal nga banag nga saan nga matepan iti may nga individual. Idol Dennis. Sila Idol Lawrence. Yes, Idol Lawrence. Masaludsod ko man anat ti pa nakaigapuan na gayam detay depression na. Ada ba? Ni bagati PNP? Ando na ibagan, Idol Lawrence usually no kaso nga depression ket pang-personal problem iti pamilya, ayat, wano sakit. Kita lang, talo lang, dito naman ko ang problema dito ang papakamatay, problema at sakit, problema at pamilya, kaya gasamitin problema iti ayat, Idol Lawrence. Yung dati ng case, iti Vintar, ang bulsen, no na klase dito depression, dito victim. This is second suicide attempt na kitagbalay di Idol Lawrence. Okay, Idol Dennis, go ahead. Any more? Ito digito ket awat tayo no digito kasto ang depression ket talagang anteamo at gapuna sunga do not judge kadagitay dan ti cases iti pagpakamatay wenno iti depression damag kailang manibod ang mismo ti PNP Idol Dennis Seripio tatak RNN.